ethi iBhayibhile masithandaze ngenxa yokumkani nabo bonke abakwaSontaneni. Ndizokhuleka kule ndawo, haleluya, ukuthi abantu bangasindiswa, haleluya, bafikelele kuyazini inyaniso, haleluya, ngoba zininzi iimfundiso ezikhona. iBhayibhile etshiloyo ukuthi kwincwadi kaTimoti ukuthi ekwazi oku ukuthi ngemihla yokugqibela abantu baya kumka kuyo imfundiso ephilileyo, babalekele kuzo iintsomi nemimangaliso. Kodwa ndifuna ukuthi ke zonke ezi zinto uNkulunkulu zithethe ngenjongo, haleluya, apho ndijonge khona ukuthi kuya kufika ixesha, and ixesha masijonga ngoku leli xesha kanye uThixo aprofethe ngalo ukuthi ezi zinto ziza kwenzeka, haleluya. So ke ngoku le nto ifuna abantu abayaziyo ukuthi oyena mntu unako ukwenza zonke izinto, oyena mntu unako ukutshintsha ubomi, haleluya,